Idol haino hai ani video haino hai lamsugo. Tamoni khe ang tini belai kheno news o joto jagano viral wng tongma nukha. Dormo ni twiwi, tamoni hinkhe dormo belai kheno dormo ni twiwi rajniti wngna nai tongo chini kaka Rampada song. Hwnkhe nwng bong kok norok khwnai mankha na dolo, hwnkhe tamoni saka Rampada swkang obono nukha na Mizoram, Mizoram Christian wngwi, Christian raja wngwi onek tola kwlwkjak. Bongni country teibo buini se tola kwlwk thango hwnwi sakha na norok khwnakha na bini khuktwi, hwnkhe norok bini khuktwi khwnawi bahai ma nangjakha sadi. Mizoram rok je tola kwlwk hwnwi samani obo norok bahai nangjakha. Ang kaka Rampadano sana muchungo bo waisa phano Mizoram o thada thangkha obo swngna muchungo. Hwnkhe bisi kok no thangya chwng bubagra Rampadano tamni kok phirokha chwng khwna laina phari dolo. Hwnkhe norok ani video no nai tongdi puila paisa jora tabuk nailainai phari nai nailainai bubagra tamni kaka Rampadani kok no phirok chwng khwna lainai bubagrani kok puila paisa jora. जो भी क्रिश्चियन है, उनको ST status नहीं मिलना चाहिए। बहुत बड़ा हिंदू है ना रामपद। त्रिपुरा में सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। मां मंगलचंडी, बाबा गरिया, हजागिरी, केर पूजा, त्रिपुरा सुंदरी, सब का पूजा मैं करता हूं। मैं धर्म के नाम में तिप्रासा को डिवाइड मत करो, वरना भगवान बन के त्रिशूल से तुमको ही मार दूंगा। जाति के नाम में, भाषा के नाम में, स्क्रिप्ट के नाम में, धर्म के नाम में तिप्रासा को अगर डिवाइड किया तो शिव का तांडव भी करके मैं भस्म कर दूंगा। We are Tiprasa. We are not scared of anyone. We love everyone. मस्जिद हो, मैं दुआ करता हूं। मंदिर में पूजा करता हूं। बुद्ध मंदिर में विपासना करता हूं। चर्च में प्रे करता हूं। लेकिन कभी भी किसी के खिलाफ नहीं, किसी के नुकसान के लिए नहीं, अपने भले के लिए, जाति के भले के लिए, कम्युनिटी के लिए, भले के लिए।